Woo väl Jelt vedeenst du dän Moonat un woo rikj moakt die daut Jelt? Nu, daut es interessaunt, wan wie nu de Nummasch kjikjen doonen von woo väl Menschen vedeenen doonen jieda Moonat rom de gaunze Welt. Un wie seenen daut, wan du 8000 Peso dän Moonat moaken deist, dan best du en de rikjste 20% von de gaunze Welt. 8000 Peso, daut es rom 400 Stätsche Dolla. Wan du 15.000 Peso dän Moonat moaken deist, dan best du en de rikjste 10% von de gaunze Welt. Un wan du 45.000 Peso dän Moonat moaken deist, dan best du en de rikjste 1% von de gaunze Welt. Nu, de Uasoak, wuarom ekj junt dit sajen doo, es, ekj well ons oppmoakjsom moaken, woo jesäajent wie werkjlich sent un woo rikj wie werkjlich sent. Un dise väaje Sindach jinkj Pastor John, dee bedeed foadich moaken met de Rieej von Bootschoft von onse Wieed. Woo wie kjikjen no de Dinja, waut ons wichtich sent. Un woo wie wellen lieren to denkjen, daut wie aunfangen, soo to läwen. Un daut latste Wuat, woo wie nu kjikjen, dan sajcht, wie woaren mea jäwen aus velangt es. Jäwen es een jratra Säajen aus nämen. Nu, ekj jleich de Tekst, waut Paulus to Timotäus schriewen deed en 1. Timotäus 6, Varsch 17. Paulus sajcht: "Sie de Rikje en dise Welt." Wäa? Sie ons. Wie sent von de rikjste Menschen en de Welt. Sie de Rikje en dise Welt, daut see nich sellen stolt sennen un äare Hopninj opp daut onsechre Jelt saten, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt, om daut met Freid to brucken. Un soo hia sajcht hee nich, daut et schlajcht es, rikj sennen. Daut sajcht, veloot die bloos nich opp daut Jelt, veloot die opp Gott. Un wan du daut woascht doonen un du woascht nich stolt sennen, dan woat die daut eefach scheen gonen, daut Jelt brucken, waut Gott die met jesäajent haft. Un daut jeit wieda: "Sie aun, see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent en goode Woakjen, see sellen miljäwrich sennen un jieren aundre aufdeelen." Un soo Paulus sajcht hia werkjlich, daut sajcht, hey, wan du nich woascht stolt sennen, wan du nich dien Vetruen opp dien Jelt satst, wan du woascht miljäwrich sennen, wan du daut Jelt woascht brucken toom Goodet doonen, toom goode Woakjen doonen, dan woat die daut eefach scheen gonen met daut, waut Gott die jesäajent haft. Un daut Jelt, mau wan du daut aun die selfst vebrucken deist, woat scheen gonen, wan du velatst die nich opp daut Jelt, du best nich stolt un du deist goode Woakjen un du halpst Gott sien Rikj buen. Nu, ekj sto hia ver daut niee Poat von daut Läwenswota-Jebied, waut aula mäajlich es, wan Menschen soo aus du, waut miljäwrich sent, waut mea jäwen aus velangt es. Un soo, dit es een Tieekjen, daut wie jäwen mea aus waut velangt es un jie jäwen mea aus velangt es. Un ekj well junt dankscheen sajen fa Poat von sennen von dit. Wie wellen dit niee Poat von daut Jebied ensäajnen, nu April dän 29. Klock 7 sowes. Soo komt rut, wan jie hia rom sent, dee Tiet. Un dan woa wie seenen, woo daut Jelt es hanjegonen fa de Moa fa Jesus. Soo, ekj well junt enloden fa daut. Oba ekj well junt Moot toospräakjen. Wie woaren nich nonkjikjen, daut Jelt es een schlajchtet Dinkj ooda een onjeistlichet Dinkj. Jesus rät mea von Jelt aus irjent een aundret Thema. Jelt es nich schlajcht. Oba woo wie doa omgonen, woat utwiesen, woo wie denkjen doonen un woo wie doamet läwen doonen. Soo, wie woaren nich stolt sennen, wie woaren miljäwrich sennen, wie woaren mea jäwen aus velangt es, wan jäwen es een jratra Säajen aus nämen. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, check dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.